Kamu dan sebaris senyuman. Bunga Deisha F. Senyum manis yang merekah di wajahmu memberikan sebuah kehangatan dalam kalbu. Berharap Allah sudah bersedia menyatukan kita di atas sanubari mimpi. Apakah kamu menyadari bahwa cintaku ini masih terpatri dalam bingkisan hati? Kamu adalah sebaris senyuman yang menyinari kelamnya malam. Dan kamu adalah sebaik kenangan yang mengusir bosan menjadi kebahagiaan. Jangan pergi, karena penantianku belum usai sampai di sini. Harapku masih belum tersampaikan lewat bait-bait puisi. Menceritakanmu adalah dongeng tidurku, melelahkan mata ini untuk terus memikirkanmu, berharap akan bayang-bayang dalam tidurku, lekas menanti dirimu. Engkau adalah kebahagiaan baru yang datang dalam bayangan mimpiku, menceritakan indahnya bintang yang jatuh di langit, menggariskan sebuah rasa yang terpatri dalam pamit. Aku di sini hanya bisa berdoa, lekas semoga kita bisa berjumpa, entah lewat dunia nyata ataukah dunia maya. Aku selalu percaya, rencana Tuhan adalah segalanya. Semoga cintamu dan cintaku akan bersatu melewati arus dunia yang baru, memberikan kebahagiaan dalam lukisan angan yang terpancar, lalu mengisi kekosongan dalam balutan kesepian, dan menjalani hidup dengan rasa cinta serta melengkapi sebuah asa dalam pinta. Yogyakarta, 22 Januari 2019. Kita ini apa? Krosita Nabila Syaufifani. Saya ini siapa? Hanya karib yang memendam sendiri, mengintipmu dari persembunyian, merasa baik dan mencoba biasa saja meskipun debar ikut berlari, tergegap saat di sela dengkur yang samar tiba-tiba kamu datang. Kita ini apa? Kawan baik yang sekiranya akan tetap begini. Sebagai kawan, sebelum pada akhirnya saya sadar, saya jatuh hati. Hingga sekian purnama berikutnya, lebih memilih bungkam, sebab tak ingin kamu tahu. Sebab saya tak ingin. Langkah kita seolah berjalan mundur, dan seolah dunia hanya berisi rasa canggung. Sepersekian detik kemudian kamu pergi, tapi saya tetap memilih jatuh. Bahkan lebih buruk dari sebelumnya. Jika saya memilih mengutarakan, kita bukan lagi kawan. Musnahlah kalian. Cut Putri Sakinah. Pelangi menangisi semesta merapal bahagia dengan duka lara, mengikis beribu kenangan. Hujan seraya dersik menenangkan. Nuraga manusia menangis tiada, candra mawa pelik tak menahu dunia. Kejam, musnahlah kalian para perusak kedamaian. Diri terasa candala, sungguh. Buana apa yang menangis selepas senja? Hanya buanaku, tempat negeriku bernaung. Arunika menunjukkan diri gagah berani, nirmala membutakan sedikit nurani, rundung yang menggebu-gebu jatuh ke kubangan kekecewaan. Para sekelompok itu memiliki misi klandestin mengerikan, menebar ketakutan, mencoba mematikan cahaya keberanian. Mereka risak tanpa malu, bak manusia tanpa ilmu. Negeriku hilang, pemuda memilih tenggelam. Musnahlah kalian, sebagaimana kejadian puluhan tahun lalu. Di tepi masa, Deborah Hani Setiawati. Kusaksikan sebuah pertunjukan oleh alam raya di suatu masa senja. Semesta memperdengarkan senandung sendu, menerbangkan pecahan pilu, syarat angkasa dengan duka nestapa. Kelabu membungkus cakrawala, di rembang tengah hari, sang siang terlelap. Dalam dekap angin badai, tanah menjerit disesah hujan. Gegap langkah guruh tidurkan senyap, menyapa kebinasaan para makhluk.
Buih-buih laut berlarian, meloncat, merejah, mengalun dalam gelora tsunami yang bertandang tiada diundang. Disapanya segenap insan lantas menjarah napas kehidupan. Gunung-gunung tidak sama lagi, api murkanya telah tersulut. Ia bukan lagi tempat berlabuh para pendaki, bukan lagi peraduan para satwa. Napasnya yang beringas membawa suara temaram kerengkuhan ibu pertiwi. Di tepi masa, terukir jelas kata-kata semesta bahwa zaman telah renta. Bila masa ini hampir usai, bila malapetaka membayangi hariku, kemana kakiku harus berjejak? Adakah tempat untuk ikatkan asa? Teringat daku, ada yang lebih dahsyat dari segala bencana. Adalah Dia, Sang Pencipta. Bilapun berjuta alasan membuatku menyerah pada takut, satu alasan darinya terbentang lebih luas, membuatku berani merengkuh asa dalam kemustahilan sekalipun, yakni bahwa Tuhan selalu ada untukku. Sajak malam dan kebenaran, dan bagus. Pesona, ikan-ikan berterbangan menghampiri mata, pancing memancing huru hara lautan tangis, para pengemis, para pengais, oh mata, oh indera. Dewa mana yang tega mengempaskan lautan memindahkannya ke daratan? Tawa kami, ceria kami, warna kami lenyap seketika gelap. Ikan-ikan berselancar bermain mayat, ayat menyayat hikayat hayat. Luka kembali pada luka, duka kembali pada duka. Oh maha mata, oh maha indra. Kau menyaksikan upacara akbar penyucian jiwa, di mana tulang digosok menggunakan tulang, darah dicuci menggunakan darah. Siapa yang bertanggung jawab atas upacara akbar ini? Apakah langit kami akan terlampaui? Ataukah kami justru terperosok jurang paling birahi? Kami terhempas dari koridor kemanusiaan dan terjerat terjerembab sihir pesona. Di antara bumi dan langitmu, ikan-ikan kelahi lalu mati. Angka keramat 17-3-2019. 1001. Denia Daniatin. Aku berhitung baru 1001. Sembilu sudah ada sedari kedua dulu. Luruh tak buat aku berhenti sampai di situ. Aku meletak pada pilihan untuk melaju. 1001 untuk harapan satu. Meski luruhku kerap membawa batu, memukul harapan agar jadi lapur. Namun harapanku tidak bermusim gugur. Ada asa tak berkenan ditiadakan. Dialah kuatku meneruskan hitungan. Meski 1000, ia pernah layu. Namun ia kembali tumbuh, menempuh 7. Luruh takkan menjadikanku debu. Ia ajari aku agar tak usang dimakan waktu. Luruh menorehkan sembilu. Sembilu menjelma saksi bisu dalam 1001. Harapan, asa, luruh, sembilu. Dan aku. Adigang. Dea Regita Prastika Aji Putri. Kala waktu samar muka, kau makhluk adigang. Dalam 5 huruf berkotak paradoksku berperi. Dalam 5 huruf berkotak enigma ku terima. Kala itu, percakapan terasa berkusau-kusau. Tafsirkanlah cinta dan tidak. Kala waktu samar muka, aku pun tidak mengerti kata apa yang telah terujar. Karena sesungguhnya kita tak pernah berbicara tentang cinta, namun di puncak kalimat aku terjatuh jua, kau pun. Tak pernah berbicara tentang cinta, namun segala hal dalam wujudmu memberikan aksentuasi untukku berpijak persisten. Aku tak pernah berkata tentang cinta, namun aku cinta. Kala waktu samar muka, lisan kita saling menyengat, suhu kortado telah menurun. Namun, suhu percakapan perlahan naik. Di setiap detik,
Saat netra tidak kuasa untuk beradu. Saat senyum yang perlahan saling bersautan. Salahku bukan kamu, D. Elvira. Ya, itu dia. Dia itu kamu. Kamu hadir di sini, seakan angin sejuk, di siang yang merajuk, seakan meninggi harap, saat hari-hari tak tertatap. Kamu itu cerita, di saat luka menyerbu rasa, di saat sepi menemani perih, kala hati tak berharap lagi, kamulah cerita. Yang kala itu hadir nyata membawa rentetan suka perlahan menepis duka seakan tak pernah luka. Hanya saja, semua karena aku, semuanya salahku, meninggi harap yang semu. Semestinya tak begitu, lalu harapku patah lagi, hatiku perih lagi, hujan di pipiku basah lagi, lalu sepi menderu kembali, semua salah bukan salah kamu. Dia nyatanya sekejap mata, datang lalu pergi juga. Dia tak menetap selamanya, entah apa alasan-alasan tak dinyana hanya aku terima semua. Dia tak bersalah, aku yang salah, meninggi mimpi dan harap, nyatanya kembali patah. Aku tak apa, hanya luka segores, goresan di atas luka lama. Hanya harap yang patah, patahan di atas luka lama. Hanya perlu sembuh dari rasa yang tak utuh. Hanya perlu berhenti berlari dari mengejar hati yang tak pasti. Kamu tak salah, tapi aku. Rasa fiksi. Dimas Fatur Chandra. Sedikit kalbu dengan warnanya yang kelabu. Datang dengan ragu dan ceritanya yang baru. Ah, sialan. Aku ambigu. Lagi-lagi dan lagi-lagi. Tak ada deskripsi atau definisi. Tak seperti dogma atau persuasi. Lalu kutanyakan, apa ini? Mimik yang rancu dengan langkah menjauh. Kemudian kusimpulkan, sialan. Ini kejahatan terencana. Asa di balik rasa. Dina Nafsirul Rohmah. Abaikan. Ini bukan tentang kamu ataupun tentang kita. Ini hanya sebaris kisah tentang diriku yang sejatinya aku pernah merasa hadir di antara mereka yang menganggap dirinya ada dan menganggap diriku tiada. Abaikan dan tinggalkan. Sejatinya aku tak pernah dihiraukan. Hanya asa yang coba kurakit sendiri, merakit mimpi seakan menyakiti, menebar rasa seakan terluka. Namun sejatinya aku hanya sendiri dan berdiri sendiri, menatap keraguan diri, menatap ke arah mereka. Aku tak ingin meminta apapun dari mereka, aku hanya ingin mereka menganggap aku ada. Sudahlah, cukup lupakan. Dan anggap perkataanku tak pernah terdengar olehmu. Anggap mataku tak pernah melihatmu. Anggap tanganku tak pernah menyentuhmu. Hanya itu, lupakan dan lupakan. Jangan lagi kau sisakan walaupun sedikit kenangan tentang diriku dan tentang kita. Mulai detik ini, anggap kita tak pernah berjumpa. Tak pernah berkata tentang apa itu makna asa. Tentang asa yang tersimpan di balik rasa. Gelisah. Dan sudah. Cukup sampaikan salamku pada mereka agar aku tak lagi merindukannya. Hanya padamu embun. Aku bisa bercerita. Di balik bening bulir suci itu tersimpan rasa yang tak ingin pernah merindu. Merindukan kenangan yang pernah mereka lukiskan. Yang pernah mereka goreskan. Padaku. Pada diriku. Pada waktu itu.